Тарат абай, бу кугаршын нерсе экен а? Менеке ие. Булар пародиста менде булар. Пародиста булар. Север Кавказдар мында. Мысалы, Кустанайский бойный. Буларды койдон аласыз сиз. Сатып аласыз. Мәскәүдән алып кайтадыр, Тольяттидан, бүтән шәһәрләрдән. Ничә кугаршыгың бар? Бер 120 бар. Шулар белән генә шөгыльләнәсеңме? Ну, бу вакыт яктан, ну, бишенай ішінде, післяксі. Баларны сатасыз бұл, нишатасыз? Ну, сатып, бік сатып болмай, ну, аушабыз, итеріз, біз табой. Бір кугаршын неше сум тұра? Ну, мұнда, вот самый кибаты, мұна, осы 3000 инді, бұлары 1000, 2000 изанда, сылай, дейасы. А мұна, бұл кургез бәген нәрсе ішін ап келді, кішай күрсетір ішін ма? Ну, кішай күрсетірсін, кек мәні, сатасын инді. А қиметті тұра ма, бір кугаршын асырау? Ну, кибатқа түсәкіп, бұлайдан. Құпмен қатша? Ну, ана айтып болмайын, ана зернасы қазір 600-700, зерна бір қапшығы. Мәктінгі күнгі құпмен бұдай кетті? Мына менікіне бір шилек кетті бұдай керек. Құл 120 кугаршынға? Ай-ай-ай. Ауыр төгілмі саң? Ну, көңіл үшін бұл, бұл үші. Осырар үшін төгіл, ақша үшін төгіл. Шығымлар көп болғашын? Шығымлары, анан айтып, өзін-өзі қалдап барайды үшінді. Сіз енді керек болғанда сатасыз дайынды? Керек мәні сатасын енді анымын. Екі атаны тұтып болмай ішінді, бірсін қалдырағын әңкәсі болған. Бірше болса сатасын енді аны бет, 200 баш болмай, бұнда бар, мәңәрі тұққан күшілерді бар. Мені кугаршын осыраушыларға нынды кеңешер берір дейгіз, яйса осыраға бошарға тілі өшілерге? Ну, бұл енді бағақшылардан бір деп айтырға, болезін енді өзін шау. Бұтамышты, мен 15 жастан ұшыра бастадым, жүр жүйін ұшыра мені мені. Балконда да шырдымын, еді да қадыр өз қолуетін дайынды үтімдікті. Онға сәйбе әйтем енді. Ол діле дұшы көңілі көтеріп кетерін. Бұлара қарғаш көңіл көтерілі ма? Бесі да менім вақыт бар. Кәйіз ұқыс кеме, тегіз ұқыс кеме. Кетер шуайрана, шуайрана маташам мен. Вақыт күн өте, вақытта ауыққа жетіп білмесің, сезінбесің өзі. Бұтынсы қызық бет. Мені тотарсыңда сіздің көбіклерін көп ме? Көп бәсің да қазында. Көптің үнше күші бар? Өмір 5000 күші бар нағын. Бұл қадыр әзәйден әлік көбірек е. Алдың қорап тұру ауыр тұғыл ма? Бұл қорап тұру тұйынды суларды алыштырасын енді күн сайын, көрім саласын енді күн сайын. Енді парлыйсаң енді ұяларға құйыбанда қарбірсін. Бір пародыға пародыны. Бұталмасын үшін. Ерікке шығара алыйсыз ма? Менің мұшалар ярсы қалды. Кері қайталар? Қайта, менің Мәскеуден қайтқандары бар. Мәскеуден қатты ұшып қайталар ма? Ие. Мен Мәскеуден ұшып кеткенлер де бар. Кері қайталар мұсан ма? Йоқ, Мәскеуден ұшасына қайталар. Құмы қатты ақылды деп әйтір кәтіресіз? Ну, паштовылар ақылдалар. Алар ұмық бар үшін. Алар мұна пайда туды, сұннан қайталар алар. Қатырғыз қат ясаң, қат пайдаларында любой нәрсе ақылды көресіндер сұндай.